Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu jornalista Timor-Leste kontinua hatudu sira-nia profisionalizmu iha produtu jornalístiku. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e kuarta-feira ne'e, relasiona ho selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa iha tinan ida-ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba jornalista sira kontinua hatudu sira-nia profisionalizmu ba públiku. Jornalista tenke profisionál iha servisu loron-loron nian, hodi buka informasaun kredivel ba sosiedade. La'ós. I la'ós de'it governu, por ezemplu, sira be jornalista mate iha, mas ne'e la'ós governu, ne'ebé gang sira, krime organizadu. Portantu, ohin, na sira todu, solidariedade. I ba jornalista de Timor, kontinua imi-nia servisu, ha'u ko'alia nafatin ho governu para haree oinsá meius, oinsá ne'ebé di'ak, onestu, transparente para ajuda mídia nasionál. Hotu-hotu, la'ós ida-ne'e, inkluindu mídia sosiál. Maibé mídia sosiál ne'ebé ita haree ke profisionál, la'ós sira be mídia. Maibé mídia sosiál ne'ebé profisionál, jornál sira print, kleur ona, halo sakrifísiu, ba televizaun sira, inkluindu televizaun privadu. Entaun, ne'e mak governu bele hatudu nia komprometimentu ba mídia, se tau orsamentu be di'ak ba mídia. Profisionál, ne'e sempre hanesan edukasaun ida do tempu, i la'ós de'it ba eskola, ne'e, estuda jornalizmu, estuda ne'ebé, i presiza meius. Para sai profisionál di'ak, tenke meius. Meius para halo peskiza, research, meius para halo investigasaun, meius para bele transporte. I se osan la iha, ó tuur iha uma, ó halo internet, download, Google mós la iha. Portantu, ne'e mak ha'u temi ba governu. Desde primeiru mandatu, buka apoia mídia hanesan servisu públiku ida. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós sei ko'alia ho governu hodi haree meius ne'ebé di'ak, onestu, transparente, hodi ajuda mídia nasionál hotu-hotu, inklui mídia privadu profisionál sira. Enkuantu selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa iha tinan ida-ne'e ho tema Atmósfera Liberdade Imprensa, Nasaun Demokrátika, ne'ebé selebra iha Postu Balibó, Munisípiu Bobonaro. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.